Utrimuc, dagi telliḍ? Atnin ikarṭunen-nni. Rẓet fell-i! Annaɣ afriwec yebɣa ad iyi-yesderfec! Akken afrimuc! Acu-t wagi? Iha! Tamment n tezwal! Hoplala! Yidir! Iḥnucceḍ yakk! Winna! Wa yebɣa yessebleɛ! I tura ur neggan ara? Ih, takarṭunt-agi, cfiɣ fell-as. Rǧu kan ad sferfcen ifassen. Susmet. Ah, ayɣer akka i tettḥriṭṭiweḍ a Wisen? Ili kan, wexxer-d syin a Wisen. Acu k-id-yewwin ar da i yimxix-ik, mačči dagi ara tesweḍ? Ayɣer akka a Wisen? Sterwseḍ akk liḥala. Yyaw ad s-nesferfec taɣummu-ines. Teggam? Tura kan d-neccenqer ɣef Primuc. Ay ttuɣ Primuc! I tura d acu ara nexdem? Iban akka sferfcen. Ffret! Neggez, neggez, neggez! S leɛqel kan. Sani terriḍ Primuc-nneɣ? Ɣur-wat ad yensa. Tagi di lxaṭer n Primuc. Ttxil-m, ɣur-m ad iyi-teččeḍ, zegzaw uksum-iw. Kečč, kečč timeslayin akka tura? Ala, dayen, aql-i susmeɣ. Kkes kan fell-i isennanen-nni n taɛfert. Anda akka tefra? Primuc, Primuc, anida-k? Ujjaq-d ziɣ. Ur d-yesli ara. Anda akka Primuc? Primuc. Ferfec kan din a Friwec. Primuc. Anda akka deɛwessu? A Primuc. Ɣur-k a Friwec. Ad d-yesferfec s amennu. Primuc. Ya! Nekk ad telhiḍ wa, kniḍ-agi. Ini-d d acu i txeddmeḍ dagi ɣer ɣur-i?